¿Eres fiel a ti mismo? La autenticidad implica ser fiel a uno mismo, vivir de acuerdo con nuestros valores y creencias, en lugar de tratar de encajar en expectativas externas que perjudican mi paz mental y mi entorno. Cuando vivimos auténticamente, estamos en armonía con nuestra naturaleza objetiva y eso promueve una sensación de integridad y bienestar. Cuando nos alejamos de nuestra autenticidad, podemos experimentar sentimientos de incomodidad, conflicto o insatisfacción. Por otro lado, cuando vivimos de manera auténtica, nos sentimos más seguros, experimentamos mayor coherencia en nuestras acciones y relaciones. Sé auténtico,